البنجرية الشيخ محمد زين بن عبد الغني وسميناها بقية المحبين. ونسأل الله الكريم المنان ونتوسل بنبيه سيد ولد عدنان يجعل نفعها دائما سيلا بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمن ويبلغنا بها إلى فسيح الجنان دار النعمة والامتنان آمين يا رب العالمين. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala puji bagi Allah yang telah memilih ia akan satu kaum untuk mencintainya dan mendirikan ia akan kaum yang lain untuk berkhidmah kepadanya. Salawat dan salam atas semulia Nabi dan Rasul junjungan dan penghulu kita Nabi yang sangat dipercaya dan atas keluarganya dan sahabatnya sekalian. Adapun kemudian daripada itu bermula kitab ini adalah beberapa lembar yang sangat sedikit namun mengandung makna yang banyak. Ia sebuah manaqib yang mulia bagi seorang arif Rabbani dan alim samadani Abil Badali yang menjadi ikutan bagi orang yang di belakangnya dan tempat kembali bagi orang yang terlewatinya. Syekh Tariqat Samaniyah di negeri Banjar yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani radhiyallahu anhu. Dan kami berilah nama beberapa lembaran ini dengan nama Bughyatul Muhibbin, yakni sesuatu yang sangat digemari oleh para pecinta. Dan kita memohon kepada Allah yang amat pemurah lagi amat memberi karunia, dan juga kita bertawassul dengan Nabi Muhammad agar menjadikan manfaatnya terus mengalir di antara kita dan di antara saudara-saudara kita dari sekarang hingga akhir zaman, dan mengumpulkan akan kita semua ke dalam surganya yang luas tempat segala kenikmatan dan kesenangan. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita mengambil berkah membaca manaqib guru sekumpul karena ini pas momennya bulan Rajab. Awal beliau sudah dilaksanakan semalam di sekumpul tanggal 5 Rajab. Nah, jadi kita mengambil berkah, mudah-mudahan di kampung kita, di masjid ini mudahan turun rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala berkat kita membaca manaqib seorang wali yaitu Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani radhiyallahu anhu. Adapun sebelum kita membaca manaqib wali-wali Allah sebagaimana disebutkan dalam kitab manaqib Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka agar kita mendapatkan berkah dan amdad daripada mereka, dan hendaklah kita menjauhi daripada berburuk sangka kepada mereka karena mengakibatkan jauh daripada mendapatkan berkah dan amdad daripada mereka sekalipun kita sudah berkhidmah kepada mereka 100 tahun lamanya. Nah, biasanya kita kalau membaca manaqib itulah di manaqib wali siapa saja, manaqib Syekh Saman, manaqib Siti Khadijah, manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, itu semuanya biasanya baik itu di awal atau di akhir itu biasanya disebutkan apabila kita membaca manaqib wali itu bila hendak mendapatkan berkahnya wali tadi maka disebutkan dua syaratnya. Itu semua manaqib disebutkan ada itu. Nah, bila hendak mendapatkan berkah, dapatkan syafaat daripada wali tadi, maka kita syaratnya harus melaksanakan dua. Nah, yang pertama syaratnya hendaklah hati kita itu harus yakin bahwasanya orang yang kita baca manaqibnya ini bujur-bujur sidin itu seorang wali. Itu modal pertama, bila kita hendak mendapat berkahnya wali harus percaya dulu. Hendak mendapat berkah sidin, hendak mendapatkan syafaat sidin, hendak mendapatkan cintanya sidin, supaya kita kawa mengikut akhlak-akhlak sidin, itu semuanya berawalnya daripada percaya. Nah, bila modal pertama kada percaya, jauh-jauh kita dapat cinta, mencintai sidin. Karena orang cinta itu pasti diawali percaya dulu, bilanya kada percaya kada mungkin timbul rasa cinta di hati. Adanya percaya, kemudian tumbuh cinta. Nah, bila sudah cinta nih, lalu kita mau mengumpati gawian sidin, akhlak sidin kita pakai, amaliyah sidin kita amalkan, nasihat sidin, nah kita amalkan. Itu berawal semuanya itu daripada percaya. Bila sudah kada percaya,
Ada mungkin kita berharap dapat syafaat sidin, dapat berkah sidin, kada mungkin dapat syafaat sidin, kada mungkin. Makanya ujar Syekh Saman itu at-tasdiq bi ilmina wilayatun subura jasidin. Nah, orang yang percaya dengan kewalian kami jasidin itu sudah mendapatkan wilayah atau kewalian yang halus. Jadi kada harus kita nih jadi wali ya kan. Kita nih sudah kada kawa jadi wali, paling kada percaya barang mengamalkan amalan sidin kada juga kita nih. Ya kan menggawi akhlak sidin ina kada kita lihat juga. Ya paling kada modal utama dulu percaya barang. Nah, percaya ini dulu yang paling penting. Ya karena bisa aja Allah membukakan pintu taufik hidayah di hati kita nih. Buka aja mengamalkan amaliyah sidin. Mau jamaah amalkan akhlak-akhlak sidin. Nah, dengan sebab kita tadi percaya. Jadi percaya dengan kewalian kami, ujar Syekh Saman, ini sudah diberikan Allah kemuliaan, pangkat kewalian yang halus di sidin. Nah, yang kedua ulang di buku manakib itu disebutkan syaratnya apabila suatu saat kita ini melihat ada gawian si wali tadi yang menyalahi secara syariat zahirnya secara syariat menyalah sidin nih. Pinanya sidin tuh jar. Ada terlihat jar apa sembahyang palihat kita nih zahirnya kada terlihat sembahyang. Tapi jangan langsung kita berburuk sangka lawan sidin. Apalagi orang itu jelas-jelas wali ulang. Ini nang bujur-bujur wali inilah mun walian aja. Nah, kada terlihat sembahyang ke masjid ya kada suah ke masjid Jumat misalnya nih. Orangnya antara wali kada juga nih, orang nih ada madakan wali, ada madakan kada. Apalagi jelas-jelas ulang wala makinnya ya kalau mengangkat wali ini kawan juga, wahai kamu jadi wali aja. Atau seorang juga pada aku wali aja lah. Anjen aku nih wali aja. Setengah walian ya kalau lah. Setengahnya wali aja baru menawar, setengahnya kegilaan. Nah jadi bila melihat kita gawian sidin ini namanya nyalah daripada syariat zahirnya jangan langsung kita tuh ma'etirat. Jangan langsung ma'etirat. Mungkin melihat kita zahir mata kita kada melihat sidin beribadah, cuman secara tersembunyi sidin di kamar umpama sembahyang, beribadah, berzikir macam-macam kada tahu. Tapi nang aneh nih biasanya ada nang bapadah bilanya kada bajumatan ke masjid, aku aja bajumatnya di Makkah tadi aja. Ini nyalah mana nih kalau lah. Karena imbah nang jam 2 tetamu napa kamu kada bajumat di masjid tadi aja. Mau kada tahu aja aku bajumat di Makkah tadi. Jamnya aja terselisih sudah ya kalau lah bapadah jam gitu aja bajumat nama rambutnya aja. Nah itu jadi dua itu syaratnya. Pertama hati kita harus yakin bahwasanya wali yang kita baca nih menakibnya bujur-bujur wali sidin. Yang kedua jangan kita tuh langsung ma'etirat bila ada gawian sidin yang menyalah ataupun yang melanggar daripada syariat secara zahir. Itu disebutkan dalam kitab bahwa Idul Mukhtarah. Di zaman dulu tuh ada seorang wali ini orangnya masyhur di mana-mana, terkenal sidin ini wali. Orang banyak percaya sidin wali. Nah, cuman sidin ini bilanya bulan puasa, zahirnya yang terlihat mata kita, nang kasat mata kita biasa nih. Terus sidin itu di luar rumah duduk di pelataran rumah pina barokok-rokok aja sih. Oh, selipus barokok. Tapi orang ini wali terkenal di mana-mana. Orang-orang wali pun mengatakan sidin itu wali. Ya biasanya nang ulah kita percaya orang tua wali kan biasanya ada penuturan kata-kata kalimat daripada orang orang tersebut wali juga. Yang wali itu tidak akan kenal kepada wali kecuali orang tua wali juga. La ya'riful wali illal wali. Nah, tidak bisa mengenal orang itu wali kecuali wali juga. Kayak guru sekompol tuh, mendahkan orang sidin wali. Dan memadahkan wali itu banyak bukan wali-wali juga. Nah, percaya kita sidin wali. Namun memadahkan ni wala orangnya. Kawanku tuh wali aja, tapi nak badah ni wala orangnya, nak ada percaya kita. Nah lalu si wali tadi, nung terkenal wali tadi, bilanya bulan puasa sidin jalan di tengah kartak di jalan berokok segala macam. Orang pas serahatan puasaan, jadi banyak nama etirat di hati nih.
wali napan ini aja bulan puasa maka sebulanan kada sing puasaan. Jadi ada waktu itu nang maetirat saya kong nih nang lihat ini bujur-bujur menyambat wali napan ini aja wali kawala kajar. Nah akhirnya tahun akan datang awal Ramadan pas hari pertama Ramadan orang namanya tirat tadi di kiau sidin di kiau si wali tadi di kiau sidin jadi sidin ikam hapun lah menggani aku di rumah ini apa memasak segala macam gesan aku berbuka puasa gesan aku bersahur gesan membersih rumahku jadi sidin pokoknya ikam sebulan ini di rumahku aja berdiam menggani aku memasak segala macam berbuka bersahur bertarawih di rumahku juga. Pokoknya semua barang-barang makanan segala macam ini sudah ada disediakan itu tinggal memasaknya lagi. Tapi syaratnya jadi wali tadi ikam kada boleh keluar rumahku sebulanan harus di rumahku aja berdiam kada boleh keluar rumah sebulanan ini. Akhirnya si nang maetirat tadi ya sudah menerima syarat tadi. Jadi hari pertama menyediakan malam itu gesan bersahur lawan si wali tadi esok harinya puasa tapi di rumah aja kada boleh keluar rumah lawan si wali tadi membaca Quran bertarawih macam-macam. Nah kemudian pulang hari kedua kayak itu pulang berbuka puasa malamnya bersahur sampai ringkas cerita akhirnya sebulanan si nang maetirat tadi di rumah si wali tadi. Jadi waktu sudah sebulanan ini di hati ini sekalinya puasa sidin sekalinya jadi wali nang lipus-lipus itu orang tadi sekalinya mau puasa aja bertarawih membaca Quran macam-macam sebulanan. Nah jadi si wali tadi karena kita sudah sebulanan ikam di rumah kau nih ayo aja ikam besok bulik silakan ikam bulik ke rumah ikam kalau ikam hendak ikam bahari raya nih lawan keluarga ikam bulik ke rumah akhirnya bulik aja esok hari nih bulik esok hari yang subuh bulik ketemu orang di tengah kartak di tengah jalan langsung bersalaman si nang maetirat tadi bersalaman selamat hari raya lah aja selamat hari raya mohon maaf lahir batin karena pulang bertamu pulang lawan orang bersalaman pulang selamat hari raya mohon maaf lahir batin. Jadi orang ikam ini kegilaan kenapa kah? Ikam ini kegilaan kenapa? Kita ini hanya sehari berpuasa aja. Kita ini hanya sehari berpuasa apa ikam pada hari raya sudah. Akhirnya takajut saya sih nang orang tadi nang di rumah wali bermalam sebulanan tadi. Aku juga bermalam di rumah wali sebulanan berpuasa aku sebulanan bertarawih sebulanan membaca Quran sahatam baca Quran sebulan tadi. Sekalinya di luar rumah wali tadi sekalinya orang hanya sehari berpuasa. Nah ternyata wali tadi sekalinya waktunya dipanjangkan Tuhan bagi sini sehari bagi kita bagi sini sebulanan sudah pantas saja sih hari kedua tuh berokok ada yang tangkartak lagi libus berokok ya kalau lah nah, orang lah hatan berpuasaan sini berokok nah sidin berpuasa sebulanan sudah di rumah sidin. Nah ini artinya zahirnya ada berpuasa padahal sidin sudah berpuasa. Nah jadi kita orang awam nih bila ada tuh orang pernah lain ya kah tapi terkenal orang tadi wali banyak juga pulang sudah wali di mana-mana memadakan sidin ini bujur-bujur wali. Nah jangan langsung kita tuh maetirat menyembati kalau pindah ketulahan ya kah ya bila sudah ketulahan lawan wali ini alisa tambahnya jagur sekumpul bahari tandanya orang ketulahan itu pertama ibadahnya merosot di sidin. Yang dahulunya rajin orang beribadah orang tadi imbah katulan si wali tadi sekalinya sembahyangin malang kambingan imbahnya beribadah kada tapi mau ibadah lagi pembacaan kada mau bacaan lagi ya kah sembahyang kada tapi tagawi lagi itu ciri-ciri pertama dari segi ibadahnya orang tadi menurun sudah. Yang kedua pulang rezekinya ekonominya merosot langsung nang tadinya sukses berusaha segala macam timbul bangkrut jadinya rezekinya pindah macet segala macam itu ciri-ciri yang kedua dunianya di situ merosot juga pulang menurun akhiratnya menurun dunianya menurun. Nah itu ciri-ciri yang terjadi pada orang yang biasanya ketulahan lawan wali tadi. Jadi kita nih periksa jadi kita masing-masing kenapa aku nih maka koler ibadah kenapa maka aku nih pindah rezeki pindah macet. Nah barangkalinya ada kita tuh sebuah tasambati wali ya kah tasambati wali siapakah. Nah, jadi bila sudah terjadi hal itu ya kita minta ampun lawan Tuhan sudah ya, bilanya walinya masih hidup datangi sidin minta maaf lawan sidin. Nah, bilanya si wali orang meninggal dunia sudah minta ampun lawan Tuhan ya berhimmat supaya Allah mengampuni dosa nang tersambati wali tadi. Nah bermula berbaik sangka kepada Allah dan Rasulnya dan hamba-hamba Allah yang saleh
itu adalah wajib menurut ijma' ulama. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal khair, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah, wa khaslatani laisa dunahuma syai'un minasyarr, su'uz zanni billah wa su'uz zanni bi ibadillah. Artinya dua perkara yang tiada ada di atasnya itu sesuatu yang lebih baik daripadanya. Yang pertama adalah baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba-hamba Allah. Dan dua perkara yang tiada ada di bawahnya itu sesuatu yang lebih jahat daripadanya, yaitu buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Nah, jadi yang namanya baik sangka lawan buruk sangka ini berseberangan, ya kah? Sesuatu yang paling baik, tidak ada yang paling baik di atas itu Rasulullah adalah baik sangka lawan Allah dan baik sangka lawan hamba-hamba Allah. Dan sebaliknya perkara yang paling buruk, tidak ada dan Nabi yang lebih buruk daripada dua perkara itu, yaitu adalah buruk sangka lawan Allah dan buruk sangka kepada hamba-hamba Allah. Kayak apa buruk sangka lawan Allah? Misalnya kita nih kehabisan duit misalnya, apa Tuhan nih aku menghabiskan duit aku sakit benar aku berusaha. Nah itu pertama sudah buruk sangka lawan Tuhan. Kemudian pulang kenapa Tuhan maka menggaringkan aku terus, orang pindah sehat-sehat aja maka aku garing terus aku jadi. Itu jahat sangka juga lawan Tuhan. Jadi kita melihat di balik hikmah kenapa Tuhan menggaringkan kita, ada di balik hikmah itu. Mungkin kita ini kebanyakan bisu dosa, ya kah? Allah hendak menghabiskan dosa kita melewat garing tadi. Ya bilanya kada sebuah habis duit, kalau pindah jadi Tuhan, nah kayak Firaun kadang mengaku jadi Tuhan. Firaun itu sugihnya limpat luar biasa, sampai-sampai akhirnya si Firaun mengaku Tuhan. Firaun itu jangankan garing nang sampai satrok juga itu salismaan kan kada suah, salismaan batu kan kada pernahnya. Akhirnya karenanya kada suah garing mengaku Tuhan. Innama anna rabbukumul a'la, jadi Firaun nih, aku ini Tuhan kalian yang maha besar. Dan Firaun itu pulang selain kada pernah kehabisan duit, kada pernah macet duitnya, kemudian pulang kada pernah garing kada pernah, kehabisan duit kada pernah. Nah ini menyebabkan dia mengaku Tuhan tadi. Nah kita ini kayak itu juga, kalau kita kada suah habis duit, kada suah garing sama sekali, kalau benar ya, kalau tuh lanjuran Tuhan ya kan, akhirnya merasa harat jadinya. Nah lawan hamba Allah pun gitu lah, kita jangan sampai berburuk sangka siapapun orangnya. Orang yang baik sangka ini kada pernah salah, kada pernah berdosa. Kenapa? Walaupun orang yang disangkanya ini kita menyangka baik lawan orang, ternyata yang kita sangka ini orangnya kada baik, ada berdosa kita, ada ruginya. Walaupun kita mengurangi pahala kita, mengurangi rezeki kita, kada juga kita baik sangka lawan orang, sekalinya yang kita sangkanya sekalinya orangnya kada baik, ada mengurangi pahala kita. Dan sebaliknya pulang, bila kita jahat sangka lawan orang pasti salah sudah, walaupun yang kita sangka ini bujur. Kita jahat sangka lawan orang tuh kan ada baik ya kita, misalnya sekalinya sebujuran yang kita sangka ini dasar kada baik orangnya, tetap salah kita. Kenapa? Karena kita bilanya orang atau menyembati orang kada baik, itu biasanya timbul di hati itu inya baik pada inya. Ya bila merasa baik pada orang lalu aja menyembati orang itu kada baik, si anak itu kada baik. Nah mengaku baik pada orang ini sudah salah sudah. Jadi kita baik sangka aja lawan orang ya kan. Jadi bila kita melihat orang baik berarti itu cerminan diri kita tuh baik. Karena ujar Nabi, al-mu'min mir'atul mu'min, orang beriman itu bagaikan cermin bagi orang mukmin lain. Nah bila kita melihat yang di cermin itu baik, berarti kita yang baca cermin itu yang baik. Tapi bila kita melihat di cermin itu kada baik, jangan salahkan cerminnya yang kada baik, tapi kita yang berdiri di muka cermin itu yang kada baik. Nah kita pun kayak itu juga, bila memandang orang beriman itu baik, nah berarti hati kita hati yang baik di saat itu. Nah apalagi yang kita sangka ini wali ya, yang kita sangka jahat deh, orangnya wali, jangan sama sekali. Kita nih makamnya lain pada makam wali. Secara zahirnya memang tersalah menurut kita,
Tapi kalau menurut si wali tadi, kita kada sampai makamnya ke situ, ada sampai ilmu kita sampai ke situ, kada sampai. Jadi kada usah kita menyalahkan. Nah, bila kita jahat sangka lawan wali tadi, ya tadi kalau bina katulahan kita, bina katulahan. Kayak kisah Nabi Musa, Nabi Musa lawan Nabi Khidir ya kan. Nabi Khidir ini orangnya ahli hakikat, Nabi Musa ini orangnya ahli syariat. Nah, syariat lawan hakikat ini biasanya berseberangan. Ada murasok punya bilanya sekong syariat, sekong hakikat. Jadi Nabi Musa ini pernah hendak belajar lawan Nabi Khidir. Datang ke Nabi Khidir, wahai Nabiullah Khidir, ulun hendak belajar lawan pian. Ujar Nabi Khidir, ikam kada sanggup lawan aku, belajar lawan aku ini kada sanggup ikam. Ikam pasti kena menyalahkan gawianku. Ada ujar Nabi Musa, pokoknya ulun hendak belajar lawan pian karena sudah isyarat Tuhan menyuruh ulun disuruh belajar lawan pian. Ujar Nabi Khidir, ayo ayo ikam memaksa hendak belajar lawan aku, cuman syaratnya ikam jangan mengetirat aku, ikam jangan menyalahkan gawianku. Napa kan ikam lihat ikam berdiam aja. Karena aku kesahkan aja tuh Nabi Khidir, napa nang gawi itu hikmah di balik itu apa? Akhirnya dah Nabi Musa ya kan. Akhirnya berjalan pertama naik ke dalam kapal nak menyeberang lautan. Di tengah lautan sekalinya Nabi Khidir ini yang pertama digawe sidin dicongkel sini papan kapal. Nah hongkil sidin pakai linggis gitu ya kan. Hongkil sidin tepacul papan kapal sebuting. Akhirnya Nabi Musa melihat secara zahirnya ini pajangan menenggelamkan kapal, pajangan mencelakakan orang banyak. Aja Nabi Musa, Nabi ini begawi sesuatu yang kada baik. Ini menyalah-nyalah sudah lawan apa? Lawan hukum. Bila pian pacol papan ini kena kapalnya karam, orang dalam kapal ini matian berataan kena. Dan Nabi Khidir, nah kalau tagur sudah kata ikam jangan menagur gawian aku sudah. Ikam jangan menyalahkan gawianku, pokoknya ikam berani aja napa kan aku gawi. Oh iya Nabi Musa minta maaf lawan pian. Minta maaf sudah hadir maafkan yang pertama. Berjalan pulang sampai ke seberang lautan. Katamu lawan kekanakan bermainan di tengah karatak kekanakan ada nong pemain keleker biasa kita main apa macam-macam di tanah. Akhirnya ditangkap oleh Nabi Khidir saikung kekanak tadi, tangkap sidin, dipukah sini pinggulunya, pak dipukah sini langsung mati kekanak tadi. Wah aja Nabi Musa ini perbuatan mungkar ini, perbuatan yang berdosa ini salah dalam agama. Ujar Nabi Musa, apa pian membunuh orang, membunuh ini perbuatan dosa. Ini dosa gana pian membunuh orang. Ujar Nabi Khidir, sudah kupadahkan kalau ikam pada sanggup mengompati aku ini jangan mengetirat ikam. Ujar Nabi Musa, ulun minta maaf. Cuman jangan Nabi Musa jangan diuji ulun nang gana-gana ya kan nang alih-alih jangan diuji ulun. Akhirnya berjalan pulang Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Ya kan? Ongkos kehabisan, bekal kehabisan, banyu habis, makanan habis. Akhirnya masuk ke dalam kampung, sebuah kampung. Akhirnya mengatok rumah orang nih anak minta jamu. Minta masuk mengatok lorong rumah orang, adakah makanan, adakah minuman kami nih musafir kami kehabisan banyu. Ujar Nabi Musa, Nabi Khidir. Ujar orang kampung, kami gini lagi susah juga. Cari aja kalian tuh nakahi ke rumah situ kabatakun adakah makanan minuman cari aja sebelah situ. Katok pulang orang sebelahnya nih. Ada mau juga pulang menjamu, katok pulang sebuah rumahnya pulang sekampungan ada dana hapon menjamunya. Nah, ini mungkin termasuk kampung Pamalar berarti inilah sekampungan kadang hapon memberi banyu kadang haponnya memberi makanan sudahnya. Sekampungan kadang haponnya memberi makanan memberi banyu kadang hapon. Akhirnya di ujung kampung Nabi Khidir lawan Nabi Musa nih melihat ada rumahnya reot jadi kita nak rabah. Mereka yang rumah tadi sudah akhirnya ditunjul oleh Nabi Khidir pakai sebelah tangan aja tunjul sidin langsung caget rumah tadi. Akhirnya berucap Nabi Musa, ujar Nabi Musa, nah kita berbuliknya ke kampung itu sudah, ke kampung tadi kita berbulik ke kampung itu, kita padahkan kita ini bisi jasa membujurakan rumah orang kampung ya kah? Rumah orang kampung nak rabah pian tunjul caget jadinya kita minta upah aja sudah berapa kan minta upah gesan makan gesan minum. Jadi Nabi Khidir habis sudah masa kita berkumpul jadi Nabi Khidir ini yang ketiga sudah jadi Nabi Khidir ikam menagur gawian kok pokoknya aku tadi syaratnya jangan menagur napa kan gawi jangan ditagur. Nah, akhirnya jadi Nabi Khidir aku hendak bergesah lawan ikam di balik gawianku nang gawi tadi ada hikmah di situ.
Yang pertama ujian Nabi Khidir, waktu aku mencungkil kapal tadi, aku melihat sudah di seberang lautan sana tuh ada pembajak di situ, ada penyamun. Nah, si pembajak ininya meneropong aja mulai jauh, bila jadi dilihatnya kapal nih kapal bagus, dituntiinya kapal tadi dirampoknya, dibajaknya. Nah, tapi jar Nabi Khidir alaihissalam kapal ini kucungkil tadi, ketika itu si perampok tadi melihat nih kapal orang susah. Buktinya kapal itu susah, kenapa? Beluang kapalnya. Akhirnya si perampok tadi mbah meneropong, apa susah gini tunti aja kapal orang susah aja nih kada berduit juga apa? Kapalnya aja berumbus-rumbus ya kita ada jadi selamat ya Nabi Khidir. Jangan kada kucunggil tadi pacangan dirampoknya kita seberataan. Nah, yang kedua pulang jana Nabi Khidir anak nang kupukah penggulunya tadi nang kubunuh tadi, aku melihat sudah di buku amalnya itu di Lauhil Mahfuz tertulis anak ini kena bila gana pacangan durhaka lawan kuitannya pacangan dibunuhnya karena mama abahnya dibunuhnya. Aku melihat sudah jana Nabi Khidir di buku Lauhil Mahfuz itu anak dia membunuh kuitan kena. Nah, imbah kubunuh tadi jana Nabi Khidir aku berdoa lawan Tuhan mudah-mudahan Allah menggantikan anak yang lebih baik daripada nang kubunuh nih. Dan di saat itu juga mamanya nang didoakan Nabi Khidir itu langsung hamil di saat itu juga. Langsung hamil. Doakan jana Nabi Khidir mudahan anak nang dikandung mamanya itu kena menjadi anak nang saleh. Jangan menggaduh anak nang pacangan membunuh kuitan nih. Nah, yang ketiga pulang jana Nabi Khidir rumah nang reot tadi nah nak rabah tadi itu rumah anak orang miskin, anak yatim piatu. Abahnya meninggal, mamanya meninggal. Di bawah rumah nang reot ini jana Nabi Khidir di situ ada harta karun peninggalan kuitannya. Nah, bila rumah tadi rabah jasiden kena tabungkar harta karun tadi diambil orang kampung. Kenapa? Karena anak yatim piatu ini masih halus saja kada apa-apa. Jadi ku cagatakan rumah itu jana Nabi Khidir supaya ini kena sampai tuha, sampainya gana tahu kena bahwasanya di bawah rumah nang ada ini adalah ada harta karun peninggalan mama abahnya. Nah, supaya kena kau menikmati daripada harta karun peninggalan kuitan tadi. Amun dibiarkan rabah aja Nabi Khidir kena diambil orang kampung harta karun itu ada sawatan yang ambil. Nah, jadi akhirnya Nabi Musa ada jadi belajar lawan Nabi Khidir kenapa? Gara-gara tadi ma'itrat lawan si wali tadi. Nah, jadi itu nomor pertama kita jangan sampai berburuk sangka kepada wali. Apalagi wali ini biasanya nengalih kita menjaga hati ini wali majuzub ya kah? Ya wali majuzub ini paling ngalih kita buju-buju dijaga hati kita nih bila batamuan lah wali majuzub. Karena wali majuzub ini ya sifat basyariahnya itu sudah diambil Tuhan, diganti Tuhan dengan sifat ilahiyah. Ada merasainya lagi nang melihat, ada merasainya lagi nang mendengar, pokoknya sifat basyariah itu sudah hilang. Makanya wali-wali majuzub tuh ada nang biasanya betilanjang macam kada babaju, kada basalawar segala macam. Nah, ini kita nang belang ke rumah wali majuzub tadi dijaga bujur-bujur hati jangan sampai lihat sangka lawan sidin. Kita di Kalimantan ini kan banyak wali-wali majuzub ya kan, di antaranya dulu tuh apa wali Amut di Babirik lah. Wali Hanur di Tatakan sini di mana? Di Rantau sini kan ada wali majuzub. Kita bacalah. Nah, sebagian dari keistimewaan guru sakumpul adalah keturunannya daripada orang yang alim warak dan orang-orang saleh. Ayah beliau bernama Haji Abdul Ghani bin Abdi Manaf bin Muhammad Seman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Muhammad Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari sahibil karamah Kalampayan. Dan ibunya bernama Hajjah Masliyah binti Safiyah binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Mufti Muhammad Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Datuk Kalampayan. Nah, jadi sini basubalahan Mama Abbasidin adalah zuriat Datuk Kalampayan. Jadi kada dilakukan lagi masalah nasab Sidin ini orang alim-alim berataan. Sebagian dari keistimewaan lagi beliau dalam kandungan ibunya, maka ibunya melihat di dalam mimpinya itu cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan beliau. Nah, jadi waktu Mama Sidin ini mengandung Datuk Guru sakumpul ini, Mama Sidin bermimpi melihat bulan itu turun ke dalam asuhan Sidin. Nah, ini syarat bahwasanya anak yang dikandung Sidin ini karena pacangan menjadi
penerang bagi umat Rasulullah. Sebahagian dari keistimewaan guru sekumpul lagi adalah ketika beliau lahir, beliau tidak mau menyusu kepada ibunya, tetapi beliau hanya mengisap daripada lidah seorang waliullah, yaitu Al-Arif Billah Haji Abdurrahman Tunggul Irang. Nah, jadi sidin ini sempat beberapa hari, bahkan berminggu-minggu imbah lahir itu kada mau menyusu sidin. Tapi imbah datang Tuan Guru Haji Abdurrahman, diulurakan ilat sidin mau mengisap lidah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Jadi mula-mula nang masuk ke dalam parut guru sakumpul nih imbah lahir liurnya wali liur wali nu masuk ke dalam parut sidin. Jadi kita ini bagus saja bila bisikan anak dirancaki bailang ke rumah orang alim, orang wali minta udah hiakan lawan sidin atau minta tiupakan baju penerang hati lawan si supaya anak kita ini masuk ke dalam awaknya itu bacaan-bacaan si wali atau berkah liurnya wali. Sebahagian dari keistimewaan guru sekumpul lagi, beliau tidak pernah ihtilam, tidak pernah beliau bermimpi keluar air mani, dan beliau dalam tidur seumur hidup beliau. Jadi sidin ini guru sekumpul ini balik sidin itu hanya disebabkan oleh umur sidin. Waktu umur beliau 15 tahun, nah guru sekumpul balik sidin. Jadi baliknya guru sekumpul ini ada disebabkan oleh mimpi keluar banyu mani. Ya kan sebab balik itu kan dua bila babinian datang haid atau bermimpi keluar banyu mani. Nah kalau lelakian bisa keluar banyu mani ataupun umurnya sudah 15 tahun umurnya. Nah, bila orang sampai mimpi keluar banyu mani ini biasanya guring tuh ada bacaan biasanya akhirnya masuk setan ke dalam mimpi dimasukinya mahayal apakah sebelum guring kada bacaan akhirnya mimpi basah keluar banyu mani. Guru sekumpul sih kada pernah mimpi basah. Sebagian dari keistimewaan guru sekumpul lagi ketika beliau berumur kurang lebih 12 tahun, beliau sudah mendapatkan anugerah daripada Allah berupa kasyaf hissi, yakni melihat dan mendengar yang jauh dan yang terdinding, dan juga yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala biasa. Tetapi semua itu tidak beliau perhatikan, beliau anggap itu hanyalah sebagai ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sudah waktu berumur 12 tahun sini sudah kasyaf dan waktu masih sekolah di Darussalam Guru sekumpul hari aku melihat sudah soal-soal ulangan nampak jangan disoalkan guru nih esok. Jadi ku bacai sidin berataan sudah ku hafali jawaban-jawabannya. Jadi pas guru membagi esok hari di kelas langsung tinggal menulis jawabannya lagi sudah tahu soal yang diujiakan ini jawabannya sudah hafal. Itu waktu beliau berumur 12 tahun. Sebahagian dari keistimewaan guru sekumpul lagi manakala beliau berjalan di hutan, tumbuh-tumbuhan dan batu-batuan memberitahu kelebihan-kelebihan dan manfaat-manfaatnya. Rumput itu bepadah rumput aku ini khasiatnya gasan obat ini, rumput ini pulang bepadah aku ini ngaran kuning ini khasiatnya ini. Itu semua rumput-rumput yang dilalui itu bepadah berarti khasiatnya itu jar guru sekumpul bahari ujian orang hendak naik pangkat, hendak jadi wali. Bila nyata tahan di situ jar guru sekumpul akhirnya jadi tabib, jadi penambahan. Bilanya kada kawan naik daripada makam di situ akhirnya jadi wali kada jadi malah jadi penambahan jadinya orang penambahan tuh mungkin hendak jadi wali juga kira-kira cuman tertahan di situ. Orang datang ke rumah guru tambahnya nih ulun garing ini ambil nikam rumput ini mungkin sih mendengar waktu beliau siahah berjalan ke hutan ini kan wali-wali itu biasanya disuruh gurunya berjalan ke hutan nih. Berjalan ke hutan ini melatih hati supaya jangan ada di hati makhluk kecuali inya lawan Allah aja. Nah di tengah hutan tadi ujiannya macam-macam, rumput bepander segala macam. Namun guru sekumpul dari sini berjalan ke daerah hutan Tungkaran situ di daerah Tungkaran ada makam Datu Bagul situ.
Dan kemudian semua rumput-rumputan, tumbuh-tumbuhan tadi mengucap salam kepada beliau dengan ucapan assalamu alayka ya waliullah. Nah, ini rumputnya mengakui Sidin ini wali sudah. Assalamu alayka ya waliullah, keselamatan atas engkau wahai waliullah. Ini mengutarakan ini adalah rumput yang dilalui Sidin tadi. Dan sebahagian lagi keistimewaan guru sekumpul, beliau pernah berkata, Tuan Guru Zainal Ilmi Sidin dalam pagar itu pernah berkata kepada nenek beliau yang bernama Salbiyah bahwa di rumahnya itu ada seorang yang akan menjadi orang yang besar supaya dipelihara dan dijaga. Dan yang dimaksud oleh Tuan Guru Zainal Ilmi dalam pagar ini adalah cucu daripada Salbiyah tadi, yaitu guru sekumpul. Jadi sudah dikasap oleh Tuan Guru Anang Ilmi bahwasanya guru sekumpul ini pacangan jadi ulama besar. Dan waktu Sinba elang ke Kiai Hamid Pasuruan pun kan hari dibawa oleh guru Bangil ya kan, guru sekumpulnya dibawa oleh guru Bangil beelang kepada Kiai Hamid Pasuruan. Nah Kiai Hamid tadi padahal kan sebelumnya kada pernah melihat guru sekumpul. Nah waktu pertama melihat guru sekumpul langsung Kiai Hamid ini berucap, selamat datang Gubernur Kalimantan, selamat datang Gubernur Kalimantan. Nah yang dimaksud beliau gubernur ini apa? Orang hebat, orang besar, orang wali gana. Itu ucapan yang pertama diucapkan oleh Kiai Hamid Pasuruan waktu melihat guru sekumpul. Dan sebahagian lagi keistimewaan guru sekumpul adalah radhiyallahu an ketika berjumpa dengan seorang waliullah Kiai Hamid. Sudah nojulun tadi lah. Sebagian lagi keistimewaan guru sekumpul, beliau adalah orang yang hafal Al-Quran beserta tafsir Jalalain. Nah, jadi bukan hanya hafal Quran aja guru sekumpul ini, lawan tafsirnya hafal. Nah, namanya suah belajar tafsir Jalalain tuh andalnya pian 2 jari nang ini nang andalnya nih. Jakanya tulisannya gana-gana, nih tulisannya halus-halus. Qurannya ditambah pulang tafsirnya situ. Itu udah kisah-kisah guru di Martapura, guru sekumpul itu berarti menghafal Quran lawan tafsir Jalalain itu 3 bulan aja hafal sih dia. 3 bulan aja. Ada yang sampai 60-an tahun kada menghafal Qurannya langsung lawan tafsir Jalalainnya. Jadi sehari itu menghafal sajus langsung lawan tafsirnya, esok pulang menghafal pulang sajus lawan tafsirnya. Jadi sebulan hafal hasilin Quran lawan tafsirnya. Sebagian lagi keistimewaan guru sekumpul, beliau adalah seorang ulama yang menghimpun antara ilmu syariat, ilmu tariqat, dan ilmu hakikat. Sebagian dari keistimewaan lagi guru sekumpul adalah majelis pengajian beliau, baik dalam ilmu dan amaliyahnya itu murni mewarisi daripada majelis Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Sebagian keistimewaan guru sekumpul adalah beliau diberikan oleh Allah anugerah, yaitu adalah keindahan bentuk tubuh seperti rupa yang menawan, suara yang merdu, akhlak yang mulia, dan beliau adalah orang yang bersifat sabar, kasih sayang kepada sesama makhluk. Beliau juga seorang yang pemurah dan tidak pemarah. Beliau menyembunyikan kesusahan, tidak pernah beliau membalas orang yang memfitnah dan berbuat jahat kepada beliau. Jadi guru sekumpul itu hari lagi Sidin sekolah, banyak orang yang menyambati Sidin. Sidin membuka majelis pun banyak orang yang menyambati macam-macam majelis sesat, majelis apa macam-macam disambati orang gila. Iya juga aja guru sekumpul bahari. Bahkan rahatan pengajian di keraton itu guru sekumpul bahari rancak orang tuh bila lalu di muka rumah Sidin pengajian tuh ada yang menimbai batu pas lalu. Bahkan sumur panginuman guru sekumpul bahari, sumur panginuman di rumah di keraton tuh itu suah dibuati orang kambing buruk saekongan. Anak menjebuk banyu besokan sih sekali aja malihati dalam sumur panginuman kambing buruk buat di orang saekongan kambing buruk. Orang nang bahiri lawan Sidin adalah orang yang menyembati macam-macam. Dan akhirnya sekalinya namanya nyembati macam-macam ini banyak jadi gila ya kan, banyak jadi gila gara-gara ketulahan lawan wali. Pas seandainya tuh guru sekumpulnya ajaran sini sesat ya kan, ada mungkin nusia tuh banyak mulai mana-mana datang.
Dan ulang bukti guru sakumpul di wali ganal nang bakaramat ganal apa haul sidin kada suah bakurang kurang kada suah malah saban tahun bebanyak ya kan. Bahkan beritanya berapa aja nang tahun ini nih sekitar 4 juta koma berapa 4,1 juta kalau lah hadir nih. Itu nang 4,1 juta itu dari apa nih dari handphone nang hadir nih orang nang hadir itu kan kawari di apa dilacak oleh buhan buhan apa Telkomsel segala macam tuh bahwa mengetahui sinyal-sinyal HP nang HP nih. Itu 4,1 juta nang hadir. Itu nang dari nang HP aja nang kada HP banyak lagi ya kan banyak juga nang tuha-tuhanya kakan-kakannya nang kada HP. Itu nang 4,1 juta itu nang HP aja nang kada HP. Mungkin berapa juta aja pulang hadir saya tahu. Yang cari aja di mana-mana aja hawa atau di Jawa kah di luar negeri sana kah atau di Timur Tengah sana kah ada nang haul nang kayak menyamai guru sakumpul kada ada. Jadi mun kita hendak guru sakumpul haul terbesar sedunia ada nang haul terbesar se Asia lagi sedunia. Itu bukti bahwasanya sidin itu wali ya kan wali itu bila sudah Allah cinta. Nah Allah mau mengumumkan lawan para malaikat ujar Allah wahai malaikatku aku cinta lawan si fulan bin si fulan kalian cintai seberataan si fulan tadi. Akhirnya malaikat cinta kemudian Allah pula membukakan di hati-hati orang di dunia ini di bumi ini apa cinta di hatinya akhirnya datang berataan yang tadinya kada tahu pun dibukakan Tuhan timbul hendak mendatangi haul sidin. Dan kemudian di antara keistimewaan guru sakumpul lagi beliau adalah banyak mempunyai guru sehingga guru tabarruk beliau itu tidak kurang daripada 100 orang lebih dan beliau diberikan anugerah cerdas dan pandai yang mana semua pak-pak ilmu itu dikuasai oleh beliau baik ilmu zahir maupun ilmu batin. Ilmu zahir dapat dipahami menjadi ilmu batin dan menjadi ilmu tasawuf. Jadi nang alih inilah wali ini sidin belajar ilmu zahir tapi kalau dipahami sidin menjadi ilmu batin. Nah, kayak ilmu nahu atau ya kah ilmu nahu itu ilmu zahir aja cuman guru sakumpul belajar ilmu nang zahir itu kalau dipahami sidin menjadi ilmu hakikat ilmu batin. Dan di antara perkataan guru sakumpul kata beliau bergaullah kalian dengan para ulama dan dengarkanlah perkataan para hukama. Sesungguhnya Allah menghidupkan hati yang mati dengan cahaya hikmah seperti dia menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Dan setengah dari perkataan guru sakumpul adalah carilah ilmu, amal, dan guru yang benar-benar ahli sunnah wal jamaah karena akan membawa ke dalam surga. Dan apabila ilmu amal dan gurunya tidak benar maka akan membawa ke dalam neraka. Nah, jadi baguru itu bujur-bujur cari guru nang ahlu sunnah wal jamaah. Artinya nang bujur-bujur guru ini nang ahlu sunnah wal jamaah itu nang basanat belajarnya, nang belajar lawan gurunya ini pulang orangnya ahlu sunnah wal jamaah. Gurunya pulang belajar kepada gurunya bersambung sanatnya sampai ke Rasulullah. Artinya ilmu yang diajarkan ini bujur-bujur ilmunya tanggung jawabnya ada ya kan ada sanatnya. Ada yang kita belajar dari Google misalnya belajar di Google itu kita tahu kita siapa nama anak di Google tadi apakah bujur sesuai daripada hadis Nabi kah atau dari Al-Quran kah. Ujar guru kapoh ya kalau lah nyisilin orang nang alim tuh belum tentu bisa baca ramah dan orang yang baca ramah itu pulang belum tentu alim. Jadi kita orang kampung ini biasanya menilai bilanya bisa baca ramah ini alim sidin jar padahal kada tentu alim. Bisa aja orang yang bisa baca ramah itu mengambil di mana kah di Google kah di YouTube kah di mana kah asal ambil tuh bang pokoknya bilanya pas sesuai kehendaknya sampaikannya. Jadi setiap orang yang bisa baca ramah itu di sini kada tentu alim orangnya. Tapi kalau orang alim itu pulang belum tentu bisa baca ramah. Biar orangnya jadi petani aja ya kan misalnya tuh gawian hari-hari bakabun betani cari iwak tapi orangnya makai lawan ilmu tuh alim orangnya. Nah, kita orang kampung ini melihat tuh biasanya bilanya harat baca ramah tuh pasti alim jadi kita padahal belum tentu.
Nah, sebagian lagi perkataan guru sekumpul adalah guru itu adalah pintu untuk terbuka hijab melihat Rasulullah, dan Rasulullah itu di sini adalah perantara untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang-orang yang sampai kepada Allah itu mesti melewat guru dulu. Nah, guru diulang menyampaikan kepada Rasulullah. Nah, Rasulullah menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagian lagi perkataan nasihat guru sekumpul, murid itu jadi seperti gelas yang minta diisi, sedangkan guru itu seperti teko yang siap mengisi. Adapun supaya gelas itu menjadi terisi, pertama haruslah lebih rendah daripada teko, dan yang kedua haruslah gelas itu kosong. Nah, kita nih bila hendak dapat ilmu dari guru, jadikan kita nih sebagai murid nang kaya gelas kosong. Guru itu nang kaya teko nang siap mengisi gelas, nah murid tadi nang kaya gelas kosong. Nah, syaratnya bila hendak gelas tadi berisi, pertama harus merendah dari peguruan. Jangan merasa alim dari peguruan, jangan merasa harat dari peguruan, harus merendah kita di hadapan peguruan. Yang kedua pulang guru tadi harus pulang mengisi gelas tadi. Gelasnya kosong, gelasnya lebih rendah daripada teko. Nah, bila kita sudah merasa berilmu, merasa sudah lebih hebat daripada guru, nah ini tidak akan bisa kita mendapatkan ilmu si guru tadi. Sebagian perkataan beliau lagi, pandanglah oleh kalian akan nikmat Allah, agar hati kalian senantiasa gembira dan selalu bersyukur. Dan janganlah memandang bala musibah, karena memandang bala musibah itu akan membawa kepada sedih dan kufur. Nah, jadi pandang sih nang nyaman-nyamannya aja, ya kan, pandang nang baik-baiknya aja. Bila kita memandang musibahnya, akhirnya hati kita nih mengetirat lawan Tuhan, hati kita sedih jadinya. Nah, bahkan bisa membawa kepada kekafiran. Nah, kita hidup di dunia ini pasti ada yang namanya nyaman tuh ada, ya kan? Nyaman tuh supaya kita bisa bersyukur. Dan musibah itu pun pasti ada juga, tapi musibah ini kada banyak, paling sebiji dua biji ada. Nah, bila adanya musibah itu pulang melatih kita supaya kau sabar. Nah, sabar lawan syukur ini sifat orang ahli surga. Jadi pasti ada kita hidup di dunia ini sabar lawan syukur, ada nikmat, ada musibah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan perhatian kita mendapatkan manfaat daripada guru kita sekumpul, mendapatkan berkah beliau, mendapatkan syafaat beliau, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, orang tua kita, dosa guru-guru kita, diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan mudah dengan berkah kita berkumpul di tempat ini, mudahan terkumpul baratan di surganya Allah bersama guru sekumpul, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sedikit tahlil lah. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله، سبحان الله بحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اجعل موصل وحده وبلغ وتقبل سلم قولنا وما عملنا من انواع الخيرات بفضلك يا المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الانبياء والمرسلين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح الأربعة الأئمة المجتهدين العلماء والشهداء والصالحين ثم إلى روح والدينا لمشايخنا لمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح الشيخ محمد زين بن عبد الله وصلهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم انزل رحمه والنعمه والمغفره والشفاعه على ارواحهم برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم يا مولانا يا مجيب يا حاضر لنا يا غيب توسلنا اليك بالحبيب توسلنا اليك بشيخ محمد زين عبد الغني نقضي حاجتنا يا الله المسلمين القريب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم